Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, ua hmov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no yog ib hnub uas tshav ntuj nrig, es kuv tuaj txog ntawm lub zos no, es kuv ho thaij lub zos no rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob uas nyob deb tau saib. Lub zos no nyob tau ib lub zos kho siab heev, thiab muaj zoo liaj kawg nkaus nyob rau nram no, liaj siab siab daj vog. Thiab lub zos no kuj muaj teb kas fes zoo ntau kawg nkaus li na. Zoo tiag tiag, zoo nyob kawg nkaus. Tej teb no puav leej yog teb kas fes thiab tiaj teb xwb na. Ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua sawv daws, lub zos no puav leej yog Hmoob nkaus xwb, nyob tau xauv npos, nyob tau kaj siab lug. Ob peb xyoos ntej puag pem zaj roob no, tim tej ntav toj no, puav leej yog hav zoov, tiam sis Hmoob muab luaj teb ntov ntoo tag thiab cog pob kwb, cog kas fes tas lawm os cov phooj ywg, nim no tshuav qhov me ntsis lawm xwb. Lub zos no nyob tau kho siab kawg, thiab yog ib qho uas tu siab kawg thiab vim tias lub zos no ib ob lub xyoo tom no yuav raug muab tshem tawm, es teb chaws yuav los mus ua ib lub chaw tub rog rau tim lub zos nruab nrab no. Teb chaws yuav ua lub chaw tub rog no rau cov tub rog sim riam phom nyob rau ntawm lub hav no. Ces yog li ntawd, yog ib qho uas khuv xim kawg nkaus rau tej liaj tej teb no cov phooj ywg. Peb ib tsoom Hmoob uas nyob deb thiab nyob ze, sawv daws txhua leej txhua tug pab khuv xim kawg nkaus nawb. Thiab tsis tas li ntawd los lub zos no tseem muaj zoo chaw nyob, zoo tso cov laug tej quas ntxas, muaj zoo mem toj nyob rau tim lub zos nruab nrab no na. Tim no yog ib lub chaw zoo tso mem toj kawg nkaus. Nws kuj muaj ib lub roob siab siab puag pem no los txhawb tom qab thiab na, ho mus rau phab xiv los yog tsov phab ces nws zoo li no. Sab tim no nws cov nqaj roob zoo li no na, yog nyob tim no ces thaij ces zoo kawg nkaus. Mus rau puag tim lub hav no tim no, lub roob taw tuam nyob tim no na. Tiam sis tuaj ntawm no lub roob tim no thaiv lawm es thiaj tsis pom xwb. Mus rau zaj sab ces zoo li no, li no na, peb sawv daws saib. Muaj roob zoo kawg nkaus li lub hav no. Sawv daws saib na, zoo tiag tiag li na. Thiab tej teb chaws no los kuj muaj pob zeb dawb pes vog, zoo kawg nkaus li. Tab sis yog ib qho uas khuv xim tshaj plaws uas yus tsis tau nyob, thiab khuv xim tshaj plaws uas ib ob lub xyoo no luag yuav muab Hmoob tshem tawm rau ntawm lub teb chaws no mus nyob lwm qhov. Ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua sawv daws, ua sawv daws tsaug uas sawv daws pab saib thiab txhawb nqa, es thov ua sawv daws tsaug thiab thov ua peb ib tsoom saib tsaug nawb.